Tamirci kadın, mühendis adamın arabasına bakarken bu ses tanıdık, dedi. Adam gülümseyerek, nereden tanıyabilirsin ki, diye sordu. Kadının cevabı, adamın dünyasını alt üst edecekti. Çünkü ben de yazılım mühendisiyim. Mucizevi Hayatlar kanalının bu sıradışı hikayesinde tamirci kadın, mühendis erkek ve teknoloji aşkı karşınızda. Bu tür gerçek hayat hikayelerini Mucizevi Hayatlar kanalımızda sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Eğer sınıf farkının aşıldığı, ön yargıların yıkıldığı bu tür dokunaklı anları seviyorsanız, hemen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Can Özkan, 34 yaşında, yakışıklı ve her zaman kendinden emin bir yazılım mühendisiydi. Boyu 1,85 santim, yapısı atletik, spor salonuna düzenli gittiği belli olan güçlü omuzları vardı. Koyu kahverengi saçları her sabah jöle ile özenle geriye taranmış, haftalık kuaför randevularını hiç kaçırmayan bakımlı sakalı, keskin çene hatları ve yeşil gözleri vardı. Kıyafetleri hep pahalı markalardandı. Hugo Boss takım elbiseler, İtalyan deri ayakkabılar, İsviçre saatleri. Çantası Louis Vuitton, gözlükleri Ray-Ban, telefonu her zaman en son model iPhone'du. 12 yıldır teknoloji sektöründe çalışıyordu ve bu süre boyunca birçok büyük projeye imza atmıştı. Mobil uygulamalar, web platformları, yapay zeka projeleri, blockchain teknolojileri, bulut altyapıları, her birinde başarılı olmuş, sektörde adından söz ettirmişti. LinkedIn profilinde 15 bin takipçisi vardı. Teknoloji konferanslarında ana konuşmacı olarak çağrılıyor. Sektörel dergilerde röportajları yayınlanıyordu. TechCrunch, Wired gibi uluslararası teknoloji yayınlarında adı geçiyordu. İstanbul'un en prestijli teknoloji şirketlerinden TechVision'da kıdemli yazılım mimarı olarak çalışıyordu. Şirket Maslak'taki gökdelenlerden birinde, 30. katta şehrin manzarasına hakim büyük ofislerde faaliyet gösteriyordu. Can'ın kendine ait köşe odası vardı. Deniz manzaralı, ergonomik mobilyalarla donatılmış, son teknoloji bilgisayarlarla dolu. Maaşı ayda 30 bin liraydı, prim ve bonuslarla birlikte yıllık kazancı yarım milyon lirayı buluyordu. Hayat standardı da ona göre yüksekti. Beşiktaş'ta Bosphorus City'de 160 metrekare, 3+1, deniz manzaralı lüks bir dairede yaşıyor, ayda 10 bin lira kira ödüyordu. Garajında son model BMW 320'si duruyordu. Her 2 yılda bir değiştirirdi arabasını. Hafta sonları Reyna, Sorti gibi pahalı mekanlarda vakit geçirir, tatillerini Avrupa'da, Uzak Doğu'da geçirirdi. Kış tatillerinde kayak, yaz tatillerinde Yunan adaları, arkadaşları da hep aynı seviyeden, teknoloji sektöründe çalışan, yüksek maaşlı, lüks yaşayan insanlardı. Sosyal medyada sürekli başarı hikayeleri paylaşır, yeni teknolojiler hakkında analizler yazardı. Instagram'da lüks restoranlarda çekilen fotoğraflar, yurt dışı tatil kareleri, pahalı saatlerin close-up'ları vardı. LinkedIn'de profesyonel başarıları, aldığı ödüller, katıldığı konferanslar. Can kendini sektörün önde gelen isimlerinden biri olarak görür, geleceğe güvenle bakardı. Hayatında her şey planlıydı. 35 yaşında CTO olmak, 40 yaşında kendi şirketini kurmak, 45 yaşında IPO yapmak. Ama son 6 aydır bu mükemmel yaşam çatırdamaya başlamıştı. En büyük projesi olan yapay zeka tabanlı müşteri davranış analizi sistemi tam bir fiyaskoyla sonuçlanmıştı. 3 yıl boyunca geliştirdikleri algoritma, gerçek hayat verilerinde tamamen yanlış çalışmıştı. Müşteri segmentasyonu hatalı, satın alma öngörüleri yanlış, kişiselleştirme algoritmaları çöp çıkmıştı. Şirketin en büyük müşterisi olan Garanti BBVA, sistem yüzünden 3 milyon lira zarar etmiş, sözleşmeyi feshetmişti. Diğer bankalar da peş peşe çekilmişlerdi. Medyada haberler çıkmış, Türk teknoloji şirketi yapay zeka projesi battı başlıkları atılmıştı. Üstelik rakip şirket, Innova'dan gelecek olan büyük blockchain projesi teklifini de kaçırmıştı. Can'ın geliştirdiği akıllı sözleşme sisteminde kritik bir güvenlik açığı keşfedilmiş, siber güvenlik uzmanları sistemi hacklemiş, tüm test verilerini ele geçirmişlerdi. Proje müşteriye sunulmadan iptal edilmişti. Şirketin itibarı sarsılmış, borsa değeri %30 düşmüştü. Can, bir gecede şirketin kara listesine girmişti. Patronu Mahmut Bey, 50 yaşında, gözlüklü, titiz ve sert bir yöneticiydi.
Almanya'da MBA yapmış, McKinsey'de çalışmış, 10 yıldır TechVision'ı yönetiyordu. Artık Can'a güvenmiyordu. Her toplantıda aynı cümleleri kuruyordu. Can, senin odağın kaymış. Eskisi gibi keskin değilsin. Hatalar yapmaya başladın. Ya kendini toparla ya da yeni birini bulacağız. Şirketin imajı zarar görüyor, müşteriler güvenini kaybediyor. Bu sözler Can'ın kulaklarında yankılanıyor, geceleri uykularına giriyordu. Bu baskı Can'ı hem fiziksel hem psikolojik olarak yıpratıyordu. Geceleri uyuyamıyor, sabaha kadar tavanda saatler sayıyor, sürekli endişe ediyordu. Ya işimi kaybedersem? Ya sektörde adım çıkarsa? Ya bir daha iş bulamazsam? Soruları kafasında dönüp duruyordu. İştahı kaçmış, 10 kilo vermişti. Arkadaşlarıyla görüşmek istemiyordu. Sosyal aktivitelere katılmıyordu. İçki içmeye başlamıştı. Akşamları evde tek başına viski içerek endişelerini unutmaya çalışıyordu. Kendine olan güveni tamamen sarsılmıştı. Sürekli geçmişteki hatalarını düşünüyor. Gelecekle ilgili kaygı yaşıyordu. Psikoloji kitapları okumaya başlamış ama bir türlü toparlanamamıştı. O salı sabahı, her zamanki gibi şirkete gitmek için hazırlanırken, banyodaki aynada kendine uzun uzun baktı. Gözlerinin altında mor halkalar vardı. Yüzü solgun ve yorgun görünüyordu. Sakalında ilk beyazlar belirmeye başlamıştı. "Kendini topla Can," diye mırıldandı. "Sen bu zorlukları atlatabilirsin. Daha önce de atladın." Ama içindeki o güvensizlik, o korku hala duruyordu. Duş aldı, tıraş oldu, Hugo Boss takım elbisesini giydi, saatini taktı. Dışarıdan hala başarılı bir yönetici gibi görünüyordu ama içi boşalmıştı. Mutfakta espresso makinesinden kahve yaptı, haberleri kontrol etti. Teknoloji haber sitelerinde yine yapay zeka, machine learning, blockchain haberleri vardı. Eskiden bu haberleri heyecanla okur, sektördeki gelişmeleri takip ederdi. Şimdi ise sadece stresini artırıyordu bu haberler. Başkaları ilerlerken ben geri gidiyorum diye düşünüyordu. Telefonuna sürekli mesajlar geliyordu. İş arkadaşlarından acil kod review talepleri, müşterilerden sistem performansı şikayetleri, patronundan toplantı çağrıları, junior developerlardan teknik sorular, her mesaj üzerindeki baskıyı bir kat daha artırıyordu. Kapıdan çıkarken spor çantasını almayı unuttu, zaten 2 aydır spora da gitmiyordu. Garajda arabasının yanına geldiğinde, metalik mavi BMW'sinin ne kadar güzel olduğunu düşündü. Bu araba, onun başarısının sembolü, statü göstergesiydi. Deri koltuklara oturdu, motoru çalıştırdı, son ses sisteminden klasik müzik açtı. Ama son zamanlarda bu araç bile onu mutlu etmiyordu. Her şey anlamsız gelmeye başlamıştı. Evden çıkarken saat 8.30'tu, trafikte ilerlerken radyoda ekonomi haberleri dinliyordu. Dolar kuru, borsa endeksleri, enflasyon rakamları, her şey kötüye gidiyordu. Bu da Can'ın kaygılarını artırıyordu. Mecidiyeköy Köprüsü'ne geldiğinde trafik durmuştu. 10 dakikadır aynı yerde bekliyordu. Klima açık olmasına rağmen terliyordu. Stresten nabzı hızlanmıştı. Tam köprüyü geçerken arabasından tuhaf bir ses geldi. Motor tıkır tıkır yapıyor, titreşim yapıyor. Garip bir metal uğultusu çıkarıyordu. Can panikle duraksadı, bu ses normal değildi. Şimdi de bu eksikti, diye mırıldandı içinden. Ses gittikçe artıyordu. Araba hafifçe sallanmaya başladı. Direksiyonda titreşim hissediyordu. Can bunun ciddi bir arıza olduğunu anladı. Acil durum ışıklarını yaktı. Yavaşça yol kenarına çekti ve motoru kapattı. Kapotu açtı. Motora baktı ama hiçbir şey anlamadı. Motor bloğu karmaşık, onlarca parça, kablo, sensör vardı. Can sadece yazılımdan anlıyordu, donanım ve mekanik konusunda hiçbir bilgisi yoktu. Hemen BMW yetkili servisini aradı. "Merhaba, BMW sahibiyim, araçımda arıza var. Hangi model, hangi yıl?" "Tursus UNI, 2021 model. Randevu almak istiyor musunuz?" "Acil, şimdi getirmek istiyorum." "Maalesef bugün yerimiz yok. En erken 10 gün sonraya randevu verebiliriz." "10 gün mü? Bu kadar mı bekleyeceğim?" "Kusura bakmayın, çok yoğunuz." Can çaresizlik içindeydi. İşe geç kalacak, önemli bir toplantısı vardı, patronu daha da sinirlenecekti. Çevresine bakındı. Nerede olduğunu kontrol etti. Bahçeli Evler taraflarındaydı. Buralarda küçük sanayi siteleri vardı. En yakın tamirhanenin yolunu tutmaya karar verdi.
Başka çaresi yoktu. GPS'e en yakın oto tamiri yazdı, 3 kilometre uzakta Usta Oto isimli bir tamirhanesinin olduğunu gösterdi. Arabayı çok yavaş kullanarak oraya doğru yöneldi. Yol boyunca motor sesini dikkatle dinliyordu. Ses gittikçe kötüleşiyordu. Umarım büyük bir arıza değildir, diye düşünüyordu. Şimdi büyük bir tamiriye parası verecek halim yok. Tamirhanenin önüne geldiğinde şaşırdı. Görünümü sandığından daha temiz ve düzenliydi. Usta Oto, elektronik ve mekanik tamirler yazıyordu tabelada. Binanın dışı biraz eski ama boyalı, temiz görünüyordu. Bahçesinde birkaç araba vardı, Mercedes, Audi, BMW. Demek ki kaliteli araçları da tamir ediyorlardı. Can böyle yerlerden hiç hoşlanmazdı. Hep BMW yetkili servisine giderdi. Orada VIP müşteri muamelesi görür, beklerken kahve ikram edilir, Wi-Fi'li rahat bekleme salonlarında otururdu. Ama şu an başka çaresi yoktu. Arabasını tamirhanenin önüne park etti, takım elbisesiyle buraya girmek ona garip geliyordu. İçeri girdiğinde, tamirhanenin düşündüğünden çok daha profesyonel olduğunu gördü. Zemin beton ama temiz. Duvarlar boyalı, araçlar düzenli şekilde yerleştirilmiş, çeşitli oto parçaları raflarda organize edilmişti. Motor yağı ve lastik kokusu vardı ama çok ağır değildi. Birkaç araç havada kaldırılmış, altlarında işçiler çalışıyordu. Modern el aletleri, bilgisayarlı tanı cihazları vardı. Burası sandığı gibi eski usul bir tamirhanesi değildi. Tam o sırada, tamirhanenin arkasındaki ofis bölümünden bir kadın çıktı. Bu kadın, Can'ın hiç beklemediği biriydi. 30 yaşlarında, 1 metre 70 boy, atletik ve güçlü yapılı görünüyordu. Kahverengi kıvırcık saçları pratik bir şekilde at kuyruğu yapılmış, bazı tutamları yüzüne düşmüştü. Güçlü kolları, çalışkan elleri vardı. Çantasında çeşitli boy anahtarları, tornavidalar, ölçü aletleri duruyordu. Yüzünde hafif motor yağı lekeleri vardı ama gözleri çok parlak, zeki ve odaklıydı. Koyu mavi, üzerinde Usta Oto logosu olan iş tulumu giymiş. Ayaklarında sağlam güvenlik botları vardı. Ama duruşunda, konuşmasında, bakışlarında farklı bir zarafet, farklı bir zeka vardı. Can şaşkınlık içinde kaldı. Bir kadının tamirhanede çalıştığını görmek, kafasındaki tüm klişeleri alt üst etmişti. Aklına hep kamyoncu, makinist, güçlü kuvvetli, kirli ellerli erkek tamirciler gelirdi. Bu sahne tamamen beklemediği bir şeydi. "Merhaba, ben Ece," dedi kadın güler yüzle ve kendinden emin bir sesle. Sesinde hiçbir çekingenlik, tereddüt yoktu. "Arabanızla ne sorunu var? Başka bir araçla mı geldiniz yoksa o mavi BMW sizin mi?" Can biraz şaşkınlıkla ona baktı. Kelimeler ağzında düğümlendi. Evet, BMW benim. Motor seslerinde problem var. Tıkır yapıyor, garip sesler çıkarıyor. Ama belki erkek bir usta var mıdır? Yani daha tecrübeli biri?" Ece bu tepkiye alışkındı. Hiç alınmamış, toleranslı bir şekilde gülümsedi. "Ben buranın sahibiyim," dedi sabırla. 10 yıldır bu işi yapıyorum. Özellikle BMW'lerde çok deneyimliyim. Elektronik ve yazılım arızalarında da uzmanlığım var. Merak etmeyin, güvenle bırakabilirsiniz," dedi şakacı bir tonla. "Ayrıca ben kadın olmam motoru tamir etmemi engellemez." Can mecburen kabul etti. Başka seçeneği de yoktu. Ayrıca içten içe bu kadını merak etmeye başlamıştı. Ece, onun arabasının yanına gitti ve dikkatlice incelemeye başladı. Kapotu açtı, başını motor bölmesine soktu, kulağını çeşitli parçalara yaklaştırarak sesleri dinledi. Elini motor bloğunun çeşitli yerlerine koyarak titreşimleri kontrol etti. Her hareketi çok profesyoneldi, tam olarak ne yaptığını biliyor, sistematik bir şekilde tanı koyuyordu. Sonra motoru çalıştırıp bir süre dinledi. Gaz pedalına hafifçe basıp motor devirlerini kontrol etti. "Bu ses tanıdık," dedi düşünceli bir ifadeyle, kaşlarını çatarak. "Bu tür arızaları daha önce de gördüm." Can gülümseyerek, "Nereden tanıyabilirsin ki?" diye sordu. İçindeki ön yargıları hala tamamen gitmemişti. Bu kadının böyle teknik bir arızayı teşhis edebileceğine inanmakta zorlanıyordu. Kadının cevabı onun dünyasını alt üst edecekti. "Çünkü ben de yazılım mühendisiyim." Can ağzı açık kalarak ona baktı. Sanki duyduklarına inanamıyordu. Kulağını tıkayan pamuk çıkarılmış gibiydi. "Ne? Şaka mı yapıyorsun?" "Bu mümkün değil." "Hayır, hiç şaka yapmıyorum. ODTÜ Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum. 2012 mezunu. 8 yıl boyunca
Büyük teknoloji şirketlerinde yazılım geliştirdim. Mobil uygulamalar, web platformları, database yönetimi, sistem mimarisi. Her alanda deneyimim var. Sonra bıraktım. Bu işe başladım. Can şaşkınlıktan ne diyeceğini bilemedi. Dünyası alt üst olmuştu. Ama bu nasıl mümkün? Yazılım mühendisliği çok iyi para kazandırıyor, prestijli bir meslek. Tek sektörü en hızlı büyüyen alan, neden bırakıp tamirci oldun? Son kelimeyi söylerken biraz tereddüt etti. Ece ellerini temiz bir bezle sildi ve Can'a döndü. Gözlerinde derin bir huzur, tatmin veren bir parlaklık vardı. Para her şey değil. Bu işte çok daha mutluyum. Gerçekten ellerimle bir şeyler yaratıyorum, sorunları somut olarak çözüyorum. Sonuç anında görülüyor. Hiç stres yok, rekabet yok, politik oyunlar yok. Can inanamıyordu. Karşısında hem tamirci hem de yazılım mühendisi olan bir kadın vardı. Tüm klişeleri, ön yargıları, dünya görüşü altüst olmuştu. Hangi şirkette çalışıyordun? Hangi projeler yaptın? Teknosoft'ta 8 yıl çalıştım. Mobil uygulama geliştirme bölümünde takım lideriydim. E-ticaret uygulamaları, fintech çözümleri, IoT projeleri, onlarca büyük proje yönettim. Sen nerede çalışıyorsun? TechVision'da. Kıdemli yazılım mimarıyım. Can bu kez gururla değil, biraz utanarak söylemişti. TechVision ha? Ece düşünceli bir ifadeyle başını salladı. Orada Mahmut Koç var mı hala? Uzun boylu, gözlüklü, çok detay odaklı, titiz bir adam. Almanya'da MBA yapmış. Evet, o benim patronum. Çok iyi tanıyor musun? ODTÜ'den sınıf arkadaşım. Birlikte çok proje yaptık. Çok iyi bir yazılımcıydı. Algorithm analysis konusunda çok güçlüydü. Sonradan yönetici oldu tabii. İyi bir adam ama biraz baskıcı olabilir. Çok mükemmeliyetçi, hataya toleransı yok. Can'ın şaşkınlığı katlandı. Bu tamirci kadın sadece yazılım mühendisi değil, patronunu da kişisel olarak tanıyordu. Dünyası tamamen yeniden şekilleniyordu. Sen gerçekten yazılım mühendisi misin? Bu inanılmaz bir tesadüf. İstersen sana kanıtlayayım, dedi Ece, cebinden son model iPhone'unu çıkararak. Bak, bu benim GitHub profilim. 127 repository var, toplam 50 bin satır kod yazmışım. Bu da LinkedIn hesabım, 8 bin takipçim var. Telefondaki ekranlarda gerçekten de onlarca kod projesi, programlama dili sertifikası, teknoloji ödülü, teknoloji konferanslarında konuşmacılık geçmişi vardı. Python, Java, Swift, React, Node.js. Her alanda repozitorileri vardı. Can telefona bakarak şaşkınlığının daha da arttığını hissetti. Bu kadın gerçekten de çok başarılı ve güncel bir yazılım mühendisiydi. GitHub'da star sayıları binlerdeydi. Open source projelere contributor'dı. Stack Overflow'da 15 bin reputation'ı vardı. İnanılmaz! Bu kadar başarılı güncel bir mühendis olup da tamirci olmak. Ama neden? Gerçek sebebi nedir? Bir şey mi oldu? Ece derin bir nefes aldı. Gözleri biraz buruştu, geçmişe daldı. Uzun hikaye. Ama özetle o dünyada hiç mutlu değildim. Sürekli stres, bitmeyen rekabet, sürekli kendini kanıtlama baskısı. Hafta sonu mesaileri, gece yarılarına kadar debugging, deadline baskısı. Sosyal hayatım tamamen yoktu. Sevgilimle ayrıldık, arkadaşlarımla görüşemiyordum, ailemle vakit geçiremiyordum. Burnout oldum, panik atak geçirmeye başladım, depresyona girdim. Psikoloğa gittim, ilaç kullandım. Sonra karar verdim. Bu böyle olmaz. Bıraktım her şeyi, burayı açtım. Çok zor bir süreç geçmişsin. Peki şimdi mutlu musun? Hiç pişman olmuyor musun? Mali durumun nasıl? Çok mutluyum. Gerçekten ellerimle bir şeyler yaratıyorum. İnsanlara somut yardım ediyorum. Problem çözülüyor, müşteri memnun ayrılıyor. Hiç stres yok, baskı yok, rekabet yok. Kendi patronumum, kendi kurallarımı koyuyorum. Mali durumum da iyi. Bu işten güzel para kazanıyorum. Lüks araç sahipleri iyi para ödüyor. Can düşüncelere daldı. Son 6 aydır yaşadığı stresi, baskıyı, uykusuzlukları, panik atakları hatırladı. Ben de, ben de son zamanlarda çok zorlanıyorum, dedi çekingen bir sesle. Belki benzer durumlar yaşıyorum. Ne oldu? Anlat istersen. Belki yardımcı olabilirim. Can, normalde kişisel sorunlarını kimseyle paylaşmayan, her zaman güçlü görünmeye çalışan biriydi. Ama Ece'nin samimi yaklaşımı, anlayışlı bakışları, benzer deneyimler yaşamış olması
onu etkilemişti. Büyük projeler batırdım. Yapay zeka sistemi tamamen yanlış çalıştı. Müşteriler milyonlarca lira zarar etti. Blockchain projesinde güvenlik açığı çıktı. Proje iptal oldu. Patronum bana güvenmiyor artık. Belki de işimi kaybederim. Her gece bunları düşünüyorum, uyuyamıyorum. Ece anlayışla başını salladı. Ben de tamamen aynı şeyleri yaşadım. Hatta onlar yüzünden bıraktım zaten. Sen hangi teknolojilerde çalışıyorsun? Hangi programlama dillerini kullanıyorsun? Çoğunlukla Python, JavaScript, Node.js, React, Vue.js. Backend tarafında Django, Flask kullanıyorum. Yapay zeka için TensorFlow, PyTorch, Scikit-learn. Database'de PostgreSQL, MongoDB. Sen ne kullanıyordun? Ben eskiden Java, Swift, Kotlin ana dillerim olmuştu. Mobil uygulama geliştiriyordum iOS ve Android için. Spring Boot, Hibernate kullanıyordum backend'de. Şimdi hobi olarak React ve Vue.js öğreniyorum. Machine Learning'e de başladım, PyTorch öğreniyorum. Ayrıca IoT projeleri yapıyorum. Arduino, Raspberry Pi ile denemeler yapıyorum. İkisi teknik konuşmaya başladılar. Can, Ece'nin ne kadar güncel ve bilgili olduğunu görünce hayran kaldı. Kadın sadece eski bilgilerle yetinmemiş, yeni teknolojileri de takip ediyor, kendini sürekli geliştiriyordu. Code review yapıyorlar, algoritma problemleri tartışıyorlar, microservices mimarisi hakkında derinlemesine konuşuyor, Docker, Kubernetes deneyimlerini paylaşıyorlardı. GraphQL kullandın mı hiç? Diye sordu Ece. Evet, son projemde REST yerine GraphQL implement ettik. Sen? Apollo Server ile deneme yapmıştım. Çok verimli, özellikle mobil uygulamalar için. Konuşmaları yarım saat sürdü. Can, Ece'nin sadece eskiden iyi bir mühendis olmadığını, hala çok güncel olduğunu gördü. Peki arabanla ilgili, dedi Ece konuyu değiştirerek. Sorun aslında motordan değil, EQ'da problem var. Electronic Control Unit. Arabanın beyni sayılır. Yazılım hatası var. Yazılım hatası mı? Arabada yazılım arızası olabilir mi? Ben bilmiyordum. Tabii ki. Modern arabalar aslında tekerlekli bilgisayar. BMW'de en az 50 tane ECU var. Engine Management, Transmission Control, ABS, Climatronic, Infotainment. Her şey yazılım. Senin arabanın engine ECU'sunda bug var. Lambda sensör verilerini yanlış parse ediyor. Fuel injection hesaplaması hatalı. Onun için motor düzensiz çalışıyor. Can şaşkınlık içinde izledi Ece'yi. Kadın arabanın altına girdi. Özel bir dizüstü bilgisayar çıkardı. Kapağını açmadan Can markayı gördü. ThinkPad Xsphere Carbon, en pahalı iş bilgisayarlarından biriydi. Ece USB kabloları, OBD-DUI adaptörü, seri portlar kullanarak arabanın ECU'suna bağlandı. Ekranda karmaşık arayüzler, heksadecimal kodlar, grafikler, motor verileri belirdi. CAN-BUS protokolü üzerinden real-time data akışını izliyordu. Can, bir yazılım mühendisinin arabasının yazılımını debug ettiğini izliyordu. Bu sahne hem sürreal hem de çok etkileyiciydi. "Bak," dedi Ece, ekranı göstererek, "şurada hatayı görebilirsin. Lambda sensörün ADC değerleri yanlış interpolate ediliyor. Fuel trim hesaplaması hatalı. Mixture çok lean kalıyor. Onun için engine misfire oluyor." Ece, yazılımı patchlemeye başladı. Parmakları klavyede hızla dans ediyordu. Hex editör kullanarak firmware'i düzenliyordu. Assembly kodları, memory mapping, interrupt handling. Can bunlara hiç hakim değildi. Ama Ece'nin ne kadar profesyonel olduğunu görüyordu. Ece embedded programming'de çok anlıyordu. 20 dakika sonra Ece, "Tamam," dedi. "Patch'i yükledim. Şimdi ECU'yu reboot edip dene bakalım." Can arabayı çalıştırdı. Motor sessizce, yumuşak bir şekilde çalışıyordu. Hiç titreşim, hiç anormal ses yoktu. Araba fabrika ayarları gibi mükemmel çalışıyordu. "İnanılmaz! Nasıl yaptın bunu? Bu kadar basit miydi? BMW servisinde bunu bilmiyorlar mı?" "Hem yazılım, hem donanım, hem elektronik bilgim var. Bu üçünü birleştirmek çok güçlü oluyor. BMW servisinde çalışanlar genelde sadece checklist takip ederler, actual debugging yapamazlar. Ben hem yazılım debug edebilirim, hem de elektronik devre analiz edebilirim." Can çok etkilenmişti. Bu kadında muazzam bir yetenek vardı. Bu kadar yetenekli bir insanın burada çalışması, boşa harcanan potansiyel gibi gelmiyor mu sana?
Büyük şirketlerde çok daha fazla para kazanabilirsin. Ece güldü. Sen çok önyargılısın Can. Kim demiş burada çalışmanın potansiyel harcamak olduğunu? Ben burada hem yazılım, hem elektronik, hem mekanik bilgimi kullanıyorum. Çok daha geniş bir yelpaze bu. Interdisciplinary çalışıyorum. Ama statü, para, prestij, kariyer, progression. Onlar mutluluk getiriyor mu? Sen şu an mutlu musun işinde? Can düşündü. Ece kestirme soruyu sormuştu. Hayır, hiç mutlu değilim. Sürekli stresli, kaygılı, depresyonda, mutsuz. Ben burada her gün farklı problemlerle karşılaşıyorum. Her müşteri farklı bir technical challenge. Hem kod yazıyorum, hem elektronik devre tasarlıyorum, hem de engine rebuild yapıyorum. Çok çeşitli ve eğlenceli, monotonluk yok. Can, Ece'nin bakış açısını anlıyordu artık. Mantıklıydı. Hiç, hiç geri dönmeyi düşündün mü? Software industry'ye? Hayır, asla. Ama sen neden bu kadar mutsuz görünüyorsun? Sadece iş yüzünden mi? Başka problemlerin de var mı? Can, Ece'nin karşısında kendini daha fazla açmaya başladı. İşindeki problemleri, stresini, uykusuzluğunu, panik atakları, gelecek kaygısını, içki içmeye başladığını anlattı. Ece dikkatle dinliyordu, empati kuruyordu, ara sıra anlayış dolu sorular soruyordu. "Biliyor musun?" dedi Ece. "Senin probleminle benim eskiden yaşadığım sorun birebir aynı. Ben de aşırı mükemmeliyetçiyim. Her şeyin kusursuz olmasını istiyorum. Ama bazen hatalar kaçınılmaz. Software development'ta bug çıkması normal. Önemli olan onlardan ders çıkarmak, süreçleri geliştirmek. Peki sen nasıl başa çıktın bu stresle? Terapiye gittin mi?" "Evet, Cognitive Behavioral Therapy aldım. Çok yardımcı oldu ama asıl değişim perspektifimi değiştirmem oldu. Başarı sadece para ve statü değil. Work-life balance, mental health, kişisel tatmin de çok önemli. Her failed project aslında daha iyi mühendis olmak için bir opportunity." Can, Ece'nin sözlerini dikkatle dinliyordu. Bu kadında gerçekten çok wisdom vardı. Sen çok farklısın. Hiç tanımadığım birisine bu kadar rahat açılmam. Çok samimi ve anlayışlısın. Çünkü ben de senin yaşadıklarını yaşadım. Empati kurabilirim. O tech world'ü çok iyi tanıyorum. Toksik kültürünü, burnout risklerini, mental health problemlerini. Can, Ece'ye bakarken farklı bir şey hissediyordu. Bu kadında huzur veren, rahatlatan, healing effect yapan bir yan vardı. "Teşekkür ederim," dedi. "Sadece arabamı değil, mental state'imi de fix ettiğin gibi hissediyorum." Ece güldü. "Sometimes en iyi solutions beklenmedik yerlerden gelir." Life çok ironik. Can tamirhanenin hesabını öderken, "Tekrar gelebilir miyim?" diye sordu. "Yani araba sorunları için veya başka technical issues, tabii ki. Ama hopefully arabanın bir sorunu olmaz artık. Başka sorunlarım da olabilir. Mesela coding problems, architecture decisions, debugging help." Eçe şakayla karışık baktı. "Tamirhanede tech consulting mi veriyorum yani? Belki coffee chat yaparız, technical talks, professional networking olur. Ama ben genellikle çok busy oluyorum. Customers sürekli geliyor." Can umutla güldü. "Anlayışlı bir customer'ım. Very patient." Mucizevi Hayatlar kanalında paylaştığımız bu dokunaklı hikayede gördüğümüz gibi, bazen hayatın en güzel sürprizleri en beklenmedik yerlerden çıkar. Önyargılar yıkıldığında, gerçek değerler keşfedildiğinde aşk her engeli aşabilir. Eğer bu tür gerçek hayat hikayelerini seviyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her birimizin yaşamında beklenmedik mucizeler olabilir.